Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi khăp ƀing, pơdah tơlơi ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang, mơ̆ng rơña Dega ta ră anai lŏm ta, ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn tơlơi mơi tui duah tui sem mơi lăng kơ tơlơi rơngot hning kơ ană ƀuôn sang ta kơñăm arăng tui sem mă, tui đuaĭ pơ tơlơi čư̆ čan. Anŭn dŭm arăng mă kŭt mŏk kơ tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih kơ hơdip ƀơi lŏn ala čan čan tơpơngư tơpuh. Yua anŭn mơ̆ng anai lĕ kơ mơi hmâo mă mơ̆ng anih čar tač rơngiao hmâo arăng kơsem ƀing tơpul djă bruă ƀun hơgŭm mă bruă tơlơi keh kăl. Yuan pơhiăp Yuan yua tổ chức nhân quyền thế giới kơ lŏn ala hơdip kiăng hmâo tơlơi đăp nang. Yua anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă met wa, ta ƀuh kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang, yua hơget arăng mă kŭt mŏk 2001. Ră bruă rŭng yua hăng tơlơi đaŏ. Anŭn ta ka ƀu ră ôh kơ tơlơi hơdip ană met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta tŭ kơdŏp tơlơi tlô đưm đă ră hlâo dih. Mă mơ̆ng rơnŭk thŭn 75, lĕ truh ră anai anŭn yua anŭn lĕ rơnŭk anŭn arăng yap ñu rơnŭk kơ tơlơi blah ngă. Bơ rơnŭk kơ tơlơi đaŏ, mă mơ̆ng thŭn 2001. Rơnŭk tơlơi đaŏ kŭt mŏk ñu lĕ arăng brơi, mă mơ̆ng thŭn 2001 truh anai. Yuan met wa. Anŭn mơi mơdah kơ čưm ayŏng adơi ƀuôn sang ta, ta lu ayŏng adơi ta pô ƀuah kơ tơlơi lĕ hiư̆m pă lĕ. Bruă hlâo dih arăng ƀu yap ôh. Lĕ bruă anai arăng yap. Ƀu djơ̆ arăng ƀu yap ôh, arăng yap. Met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Hmâo phŭn. Hmâo akha lĕ hmâo phŭn, hmâo than, hmâo hla. Anŭn ta tui ngă yơh, ta tui ƀuh kơ abih bang triă. Anăm pơmĭn ôh, ƀuh rơnŭk kơ thŭn 75 ayŏng adơi ơi yă plơi pla đưm đă ră hlâo ta djai lu laih. Yua hiư̆m pă lĕ hmâo yap, ƀu djơ̆ ƀu yap, ƀu djơ̆ yua kơ ƀu mă bruă, ƀu djơ̆ ƀu mă bruă, arăng mă mơ̆, samơ̆ arăng mă hmâo kơtrĕč ñu met wa. Tui ñu thŭn anai, tơp anai ñu. Thŭn dih, tơp anai ñu. Thŭn anai dơ̆ng tơp anai ñu. Yua anŭn hơdră arăng mă bruă arăng từng giai đoạn. Pơhiăp Yuan pia. Čơđai lĕ mă, hmâo kơtrĕč ñu. Ƀu djơ̆ arăng phưi ôh, arăng hmâo phưi ôh, arăng mă pơtŭm klôm abih bang. Samơ̆ kŭt mŏk lĕ arăng mă mơ̆ng rơnŭk ơi khua Viêm Thom kơ Ksor lĕ mă mơ̆ng thŭn 2001. Yua hơget lĕ mă thŭn 2001. Mă thŭn 2001 arăng yap lĕ jing tơlơi, anŭn lĕ jing yua hăng tơlơi keh kăl, tơlơi phiăn mơnuih. Ta thâo mơ̆ kơ keh kăl tơlơi phiăn mơnuih, či ƀai ñu mă kŭt mŏk tơlơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc dựa mơ̆ng luật quốc tế, tuyên ngôn độc lập. Anŭn brơi ta ƀuh sem. Tuyên ngôn độc lập kơ ñu yua, tuyên ngôn độc lập ñu răk kơ abih bang phung djuai mơnuih brơi hơdip hmâo tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Yua kơnuk kơna Yuan anai ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng, ƀơi anih ƀuôn kŭm, laih dơ̆ng lu kơ anih mơkăn dơ̆ng, kơ tơlơi ký kết, tơlơi ƀuăn krơ̆ng hăng ană ƀuôn sang ta, tơlơi ƀuăn krơ̆ng hăng met wa ơi khua đưm đă ră hlâo dih, ƀuăn krơ̆ng hăng pô ƀul ƀuôn kŭm, ƀuăn krơ̆ng hăng pô kơtrĕč čar kơ čar Prăng, kiă kriê ană ƀuôn sang ta hiam klă. Samơ̆ truh ră anai hơget lĕ kơ ñu kiă kriê hiam klă. Yua anŭn ta răk tơlơi ruă ruê, tơlơi anai lĕ lŏm ta, tơlơi anai mă, tơlơi anai mơi brơi ih ƀuh kơ tơlơi sem hră, abih bang bruă ñu kiăng mă kơtưn. Arăng mă kŭt mŏk 2001. Yua anŭn, anai ră lĕ ñu iâu anŭn tin mơ̆ng tơña, Hoa Kỳ. Ñu iâu hôm nay thứ, ñu iâu hlâo dih răk anŭn thŭn lơ 30, blan 11. Hlâo dih kơ tơlơi anai mơi mă tơp anai met wa. Tơ mă mơ̆ng thŭn 2001 ñu lĕ anai. Anai. Anŭn anai tơlơi anai mơ̆ng thŭn 2001 anai yơh Liên Hợp Quốc đưa gia đình anh đến trại tị nạn ở tỉnh Nonthaburi của Campuchia lần đầu tiên biết đến thế giới bên ngoài. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh kơ abih bang bruă hơdră kơ tơlơi arăng tơ mă bruă. Arăng kơñăm mă mơ̆ng thŭn 2001 yua kơ ta lĕ lŏm ta ayŏng adơi ta lĕ hơnai tui kơ hmâo ruă lĕ mơ̆ng anai. Ta lĕ, ta lĕ ƀuh, arăng ƀu yap ôh mơ̆ng hlâo dih. Arăng yap mơ̆ng anai. Đa lĕ ƀu bruă hlâo ƀu djơ̆ ôh, bruă anai djơ̆. Ƀu djơ̆, ƀu yap ôh. Abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang brơi ta pơñen, ƀuh pơklă, abih bang bruă hơget ta kiăng hiăp. Ta pơmĭn hlâo. Ta kơsem, kŏ kô čang lan ñu. Hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn kơ tơlơi brơi ta mơmưn klă kơ abih bang hơdră ta hơdip. Ta anăm pơtă hiăp pơplĕ, hiăp pơplĕ tơlơi anŭn pơrŭng sang anŏ pơrơngot ayŏng adơi pơrai plơi pla ta đôč khô đôč. Anŭn anai hmâo Yuan pơhiăp Yuan ñu pia ñu hiư̆m pă ñu lĕ pia hmâo hiện tại kah ñu hmâo tương lai. Anŭn yơh. Tơdah ƀu hmâo hiện tại hiư̆m hmâo tương lai lĕ. Ƀu hmâo ơi yă hiư̆m hmâo ta. Ƀu hmâo ta hiư̆m hmâo ană čô ta lĕ. Yua anŭn tơlơi hơdră ta mă bruă ñu hmâo kơtrĕč ñu. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi mơi hmâo hmư̆ lu mta wơ̆t mơi dŏ pơ Thái anŭn kơ kaĭ mơ̆ ră anai. Lu mơnuih tŭ čruk lian. Tăp năng ih thâo mơ̆, tŭ čruk lian. Tăp năng ƀu khĭn hiăp đĭ ôh. Yua kơ ñu khĭn hiăp, ñu lĕ dah ta hiăp đĭ arăng ƀuh ta ñu lĕ, ta kơ lĕ arăng mă arăng djai yơh, ih ƀuh yơh. Yua anŭn ñu pơmĭn lĕ ñu ka ƀu thâo kơ ñu rai, lĕ ñu rai arăng ngă sat hă, ñu rai arăng hiư̆m pă, ñu rai arăng tơjuă hă, ñu ka thâo ôh. Ñu mĭn ñu rai mă, čơklĕ dơ̆ng, anŭn ñu mĭn ñu rai. Yua anŭn ñu khĭn dah rup, khĭn dah ƀô̆ jơ̆ng tĕ. Tăp năng dŏ pơ Mi đe kar kaĭ mơ̆ ră anai. Ih ƀuh mơ̆, ƀu khĭn pơdah ôh. Dah pơdah huĭ Yuan thâo. Huĭ dah mơ̆ kâo glĕ pơ Việt Nam kơ dih, glĕ ngui ană čô kâo arăng mă, kâo arăng ngă sat, kâo arăng djai kâo, anŭn ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu ƀu thâo kơ bruă ñu pô, hlơi ñu jing. Yuan lĕ ƀu djơ̆ ta pơdah ƀô̆ ôh Yuan pơdjai ta. Ƀu djơ̆ ta pơdah rup anai ôh Yuan pơdjai ta, ayŏng adơi. Yuan pơdjai sa đôč. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm abih bang bruă tơdah ta thâo pơñen ƀuh klă. Ngă yơh. Nao yơh pơdah. Anăm huĭ ôh. Kơ tơlơi hơdip ta krăp rơmông yua dah tơlơi hơdip ta ƀu thâo mơguah, ƀu thâo tlam ôh. Čang čê dah hơdip anai ta thâo hiăp. Čang čê dah thâo hơdip anai ta thâo suă jua. Čang čê dah thâo hơdip anai thâo bưp pô dih, bưp pô anai, bưp ayŏng dih, bưp ayŏng anai. Ta khŏm pơrơnôm abih bang bruă ta pơkah phung anai, pơkah phung dih ôh. Yua dah mă mơrnŭk đưm, ơi yă đưm đă hlâo kơ ñu hmâo đưm lĕ ta kơdrĕč ta tơp anai. Pơkơdrĕč ƀing ta đưm đă hlâo dih tŭp anŭn rơnŭk ta anai tŭp anai. Anŭn anai arăng mă kŭt mŏk 2001 arăng mă hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Thŭn 75 kơ arăng mă anai yơh tơlơi phiăn hăng tơlơi chiến tranh xâm lược, xâm lăng, ñu phara. Rơnŭk anai ta leo nao hăng tơlơi nhân quyền vì tôn giáo. Yua anŭn yơh ta ƀuh tơlơi anŭn kah ta anăm rŭng ôh. Leh ta anăm hiăp kah. Pơčut tơdruă pơkah phung ôh. Anŭn mơi dŏ anih ataih anai, brơi ih pơñen thâo pơklă. Lu mơi kâo ră ruai kơ lĕ dơ̆ng kơ tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anih čar Thái Lan anai. Đa tơlơi, đa krăp kơ sơ wơ̆n. Đa kơ tơlơi phỏng vấn leh. Đa kơ klăk tìm kiếm, tìm kiếm quy chế. Anŭn kơ F8R. Anŭn tơlơi F8R mĕt wa ta ƀuh, ƀuh yơh, ayŏng adơi ta ră anai. Đa hiư̆m pă lĕ hồ sơ. Pơ tơlơi lĕ hồ sơ hiư̆m pă, arăng kiăng tin phrâo. Pơ tin phrâo ta pă pă mă, mơguah tlam ih dŏ ƀơi anai yơh. Hiư̆m pă ta hmâo tin phrâo ta mơ̆ hă? Čeh yơh. Anŭn anai tơlơi pơmĭn ta, ta mĭn ƀuh kâo anai, ƀu kiăng ôh pơdah rup, ƀu khĭn hiăp đĭ kơ arăng ôh. Mơ̆ pă bằng chứng ih mơ̆. Tơpul arăng mă bruă arăng anai arăng hui tui wai ƀing arăng ngă sat tui wai. Ƀu djơ̆ wai ƀing arăng pral ôh. Tơpul anai sa anai sa ih drao. Arăng ngă sa boh sa ih drao. Hơpô sang jrao, ƀu djơ̆ arăng pơjrao ƀing arăng pral ôh, arăng jrao ƀing ruă duăm ayŏng adơi. Ƀing čoh tơkai anai, ƀing pum mơta anai, ƀing duăm anai, ƀing ruă kian pruă anai, ƀing anŭn kơ arăng pơjrao. Ta arăng hmâo phara ôh. Ñu iâu Bảo an Liên Hiệp Quốc, quốc tế UN. Ñu wai lăng ƀing arăng ngă sat, ƀu djơ̆ ñu wai lăng ƀing ơ hmâo ngă sat ôh ayŏng adơi. Anŭn brơi ta ih pơñen, ƀuh klă kơ tơlơi abih bang bruă kơ ta kiăng ngă. Anai ƀuh arăng đuaĭ, ta đuaĭ ta mơ̆, ta pŭt tơlơi tơnap lĕ, ta đuaĭ glĕ yơh. Pŭt đuaĭ glĕ kơ tŭ yua kơ ta, hiư̆m pă, arăng tơña yơh kơ ta. Yua dah ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi anai lĕ, đa lĕ. Rĭm anai dŏ hơblan, dua blan đuaĭ glĕ yơh. Ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi hại kơ ñu ƀơi ƀơi. Anŭn đa ƀu tŭ ơ, đa ƀu ñen ôh kơ ñu, hiư̆m pă đa arăng kŭp hĭ hồ sơ. Mơ̆ng arăng kŭp hồ sơ hiư̆m pă ñu tŭ ĕp yơh. Ñu tŭ ĕp hiư̆m pă, hmâo dơ̆ng mơ̆ tơlơi brŏk kơ ñu. Mơ̆ng anŭn lĕ arăng tơjuă kăn hmâo. Hră mơi arăng kăn hmâo. Rup arăng gač kăn hmâo, anai kăn hmâo hiư̆m pă. Thâo mơ̆ arăng mă bruă kơ ñu, arăng thâo mă bruă ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm, kơ ră anai kơ mơi mơdah, tơlơi abih bang bruă ană ƀôn sang mĕt wa, plơi pla ta brơi ta pơñen. Kơ ta kiăng ngă. Ta anăm ƀuah pô dih, ƀuah pô anai, anăm ñik pô dih, ñik pô anai ôh. Anŭn rơnŭk hlâo dih arăng mă bruă kơ rơnŭk hlâo, rơnŭk anai lĕ arăng mă bruă kơ rơnŭk anai. Ñu hmâo dua kơtrĕč. Kơtrĕč đŏk hlâo dih lĕ ñu nao hăng tơlơi phŏk tuang, tơlơi blah ngă, đuaĭ kơdŏp, tơlơi tlô čư̆ čan. Pơ rơnŭk ta anai lĕ tơlơi hmâo hiện đại ñu iâu rơnŭk 4.0. Tơlơi hrăm ar, tơlơi điện thoại, tơlơi pơdah, tơlơi pơhing anai, pơhing dih, ñu pha rơnŭk anai hăng yua tơlơi đaŏ, hăng tơlơi keh kal, tơlơi phiăn mơnuih, ñu iâu tôn giáo và nhân quyền. Rơnŭk ta anai ayŏng adơi. Anŭn ta kơsem lăng. Anŭn mông anai Jrai New Free, bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang khŏk khăp pap mơ̆ng abih bang ta ih, biă mă ñu mơguah 6 mông, kơ hmâo đĭ, anai ƀu hmâo mông ôh lu, kơ tơlơi dŏ anih čar Thái, hmâo kŭn tăk, tơlơi ruă duăm đa, tơlơi tŭk drap, ƀu hmâo pơđĭ ôh, kâo khăp pap abih bang ih sem lăng. Rơnŭk anai lu tơlơi pơhing gơmơi ka hmâo mông dah ôh ayŏng adơi ah. Yua anai lĕ giăm truh hrơi Noel laih. Tơlơi brơi pap met kơ tơlơi Noel, laih dơ̆ng kơ tơlơi yơt lĕ anŭn lu mơ̆ tơlơi kơƀah khăp pap abih bang ih sem lăng. Hmâo mơnit mông, mơnit anăp dơ̆ng gơmơi mơđung lu hloh kơ tơlơi hiăp grăp hrơi mông ană ƀôn sang sem lăng. Bơni abih bang.